Paak a suangte zongin, paak hong piate zongin, tua khit tak ciangin biakinn puah khempeuh ahi zongin, tua khit tak ciangin ah tui hong piate, tuni a worship makai, music tumte, mediate, paupuan lente vekin ah gawmin khuai a sa teng khempeuh Topa mai-ah i lungdam kohpihna, i pahtawina khat vei khut beng khawm dih ni ei. Lungdam bang ei, tuni in ah i thulu sim khawm dih ni ei, khat, nih, thum. Kician takin ka mu hi. Khat vei lai. Kician takin ka mu hi. Khat vei lai. Kician takin ka mu hi. A Mang lai na sim dih ni ei. I saw everything clearly. Khat vei lai. I saw everything clearly. Khat vei lai. I saw everything clearly. Tuni in ah tu laitak khuahun pen kician takin i muh kei leh a kizautai thei mahmah hun tung ta hi. Nu le pate, tate, innkuanin, i pawlpi bupin, i minam bupin, i gam bupin Topa itna kammal khawng kician taka i muh kei leh lam a khelh theih ding thu tampi om hi. Tua hi takte kician taka muh hun hi cih khatna gen nuam ing in. Nakpi takin a lungdam hang in ah, information pawlkhat gen masa ning maw, hih lai-ah Topa kammal i simkhop man ding test ding ni in ah, USA gam ah Christian dinmun kum 1621 lai in ah 100% Christian. Thu ngen kap ngeungeu, Topa maipha zong. Thanksgiving hong piang. Kum 2007 panin 78% a kiamsuk Christian. 2014 panin ah 71% a kiamsuk. 2024 nungkum takte 62% a kiamsuk in ah, tu laitakin ah America gambup ah mihing million 340 om ci-in ah nungkum ah data dungzui in ah gen a, tua sungah Christian pen million 235 om ci-in ah, tua sungah kua teng lian in kician takin Jesu mu hiam cih pen theiak mahmah lai hi cih zong gen nuam ing. Hih a source pen Pew Research Center te panin ah ka lak hi. Leitung biakna tawh kisai, leitungah tu laitakin ah Christian pen 2.3 billions om in ah tam pen. Ahi hang leitungah biakna khangto penpen Muslim hi in ah 2.0 billions om in, khangto cih takin khangto hi tu laitakin. Christian-te pen decline, kiam cih takin kiamin, Muslim-te pen khan cih takin khang mawk uh a, bang hang hiam cih leh, na pai vo, Muslim gam peuhmah ni khat a thum vei thu ngenin a om omna uh pan khukdin tangial in ah, Pasian mai, amau Pasian maipha a lah, Pasian maipha zong ahih manin khangto a, ei Christian-te pen ngeina danin Pasian bia ahih manin ah kiam cih takin kiam hi hang. Hindu pen 1.2 billion om in, Buddhist pen 0.3 billion om in, Jewish pen 0.01 billion om hi ci. Kentucky State le Louisville tawh kisai information pawlkhat lai-ah gen nuam ing in. Kentucky State le ah Christian pen tu laitakin 72% om hi hang ei, Kentucky ah. Kentucky le Louisville ah gambel refugee pen 1975 kum pan na sang uh a, Louisville khua kisat 1778 pan kisatin, a kisat zawh kum 197 a phakte gambel na letkhan pan uh hi. Tu-in gambel a letkhan zawh uh kum 51 pha in ah, Louisville ah tua pen gambel a na tung masa penpen kua hiam cih leh Vietnam-te ahi hi. Vietnam gal hong tun ciang gambel in na sam uh a, tu-in Louisville khuapi le Kentucky State ah gambel a kisap zawh pen kum 51 pha pan a, tu laitakin ah Kentucky State sungah gamdang suak a om lian pen, America gamah a suak lo Kentucky State a teng pen 4.5% om hi tu laitakin. Gamdang mite Kentucky State ah a suak lian a omte pen 2.2% om hi. Kentucky State sungah mikang sinsen 81% om a, mivomte 7.6% om in, Hispanic-te 5.0 om in, ei Asia-te pen Kentucky State sungah 1.6% kiom kiukeu hi. Tua hi teh, i pil mahmah, i siam mahmah, i hat mahmah, i cihtak mahmah kei leh nak tawm hi cih i dinmun i theih ding thupi ka sa hi. Ahih leh tu-in Topa kammal simkhawm ni, i vekin a dingto dih ni ei le, i vekin a Pasian kammal sim dih manin a dingto khawm leile dih ni ei. Nakpi takin na sim dih uh. Hehpihna tawh mic khawng nih khawng khat khawng na tawi khawm unla, i sim ciang zong ngaihsak buahbuah dih ni ei. Pasian kammal ahih manin ah, inn sungah i ot sangin a ngaihzaw in a simkhawm dih ni ei. Pasian kammal pen maw, a tuktukna munah atomic bomb sang vanglian zaw hi ei. Amen. Tua ahih man nakpipi in a sim tak ei. Mate lian 8 a neu 22 pan 20 le cih khat hi in, ahi hang hi a banban in a sim tu ni. 22 pan 23 sim phot ni, khat, nih, thum. Tua ciangin amah Bethsaida khua-ah hong tung a, mite in amah kiangah mittaw khat hong paipih in, tuapa a lawn nadingin a thum uh hi. Tua ciangin amah in mittawpa a khutin kai a, khuanawl ah a paipih hi. Tua khit ciangin a mit cilphihsakin a tungah a khut a ngak khit ciangin, na khat peuhpeuh na mu thei ta hiam, ci-in a dong hi. Tu-in na khawlpak vo, na ding lai vo. Bethsaida zia hi. 2008 kuma ka va pai a, zia sung lian a va, zong ka va lutna hi in, Bethsaida khua tu-in ah va pai lian le hang, mailamte pawlpi ah excursion pai le hang, zia nam lian ding hi Bethsaida. In hih lamah pen a gam lim in ah Bethsaida tawh Capernaum tawh tai nih khawng kigamla in, tua pen Galilee tuili sak a om vive hi, a kizom hi cih gen nuam ing. Hih pen Jesu in ah dena mittawpa khuanawl a paipihna, a cilphihna, a lawnna le a lawnkikna nih vei muh lawn a thupitna. Tu-in a neu 22 pan 25na simkhawm dih ni ei. Tuapa khuadak in mite ka et ciangin singkung lam pai bangin ka mu hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in tuapa mit tungah a khut khat vei ngak kik a, tua khit ciangin a khuadaksak hi. Na khol vo, a khut ngak kik in, a masa in a khua na mu hiam cih dong, a kik teh khuadak in cih dongin, tua khit ciangin a khuadaksak hi. Sim ni, a mit a ngei bangin hoih taka mi khempeuh teltakin a mu thei hi. Tua ciangin amah in tuapa a inn ah ciahsak a, ama kiangah, khua sungah lut kei inla, hih thu kuama kiangah gen kei in, ci-in tuapa thu a pia hi. A Mang lai-in ah khatvei simkhawm dih ni, naupang pawl i theih ding, ei nupi papite mah zong, i vengte, i khuapihte, pavawite simkhawm dih ni ei. And they came to Bethsaida, and some people brought to him a blind man and begged him to touch him. And he took the blind by the hand and led him out of the village. And when he had spit on his eyes and laid his hands on him, he asked him, "Do you see anything?" And he looked up and said, "I see people, but they look like trees walking." Then Jesus laid his hands on his eyes again, and he opened his eyes, and his sight was restored, and he saw everything clearly. And he sent to him to his home, saying, "Do not even enter the village." Lungdam ei, tu kik ni. Ken, kong et thei teh, ka lamet khol loh pawlkhat bang pen a Mangpaute nak sim zaw lai vial se ve. Hih ziahziah se maw. Hih ziahziah sen. I khuapite pau i mawk ei teh, tua pen bel i simkhop zong a khiatna om peuhmah lo hi cih gen nuam ing ei, lungdam ei. Ahih leh khatna ah, hih tawh kisai-in thu nih om a, khatna ah, a lawmte upna le a mimal upna thupitna hih lai pan kimu. A lawmte i upna le a mipa upna cih khatna thupi. Nihna ah, kammal tawh damna, cil tawh damna le lawnna tawh damna nam nih om. Tua khit takteh nambat thumna ah, khuanawl ah damna le khualai ah damna. Khuanawl paipih tangtang lo sa in dam thei napi-in, khuanawl ah paipih tangtang, khuanawl a damsakna le khualai a damsakna nam nih om. Singkung tai banga muhna le kician taka muhna nam nih om in, muh veve tel pha lo a, singkung tai dandan dan, singkung tai ngei lo. Ahi hang a singkung a tai dandan dan a mu cih pen muhna, mu veve, 50% mu, siang lo. Tua ahih manin kha sung khawng ah zong maw, i muhna pen 50% ciang khawng a kha thu i muh leh na khempeuh pen kitel khol lo dingin, tai dandan dingin, i lungsim khawng zong lungnuam cih bang tawm mahmah ding. Ahi hang 100% ah i muh leh lungnopna pen a lian ahihna khatna gen nuam ing. Bethsaida khuakhiatna pen House of Fish, ngasa inn cihna hi a, Bethsaida khua ah va pai lehang tuinak, nak nga khawng khat kitun tuahsak in ah, tua nuai-ah ngasa mah tun kikhawi in na koih a, bang ci leh amah pen Bethsaida khua limlim pen House of Fish ci-in ah, Bethsaida a om peuhmahte pen a khangah Galilee pen nai lo mahmah i cianga, amau pen Galilee a ngasa khempeuh pen Bethsaida a tuinak pana luangsuk a, Galilee ah a piang hi a ci liangteh cianga, ngasa omna inn ci-in ah a min amau na phuak uh hi. Tuni-a kha thusim sagih teng pen khatna ah a vekin a simkhawm dih ni ei. Kiciantakin i muh theih nadingin a kisam thute, khatna ah Jesu kiang hong tun ding mi kisam hi. Nihna, Jesu in khuanawl ah a tuamin paipih hi. Thumna, Jesu in 50% tawh musak masa hi. Lina, Jesu in dotna nei masa hi. Ngana, Jesu in 100% hong musiangsak nuam hi. Gukna, Jesu in muhna kician neipa pen inn ah ciah dingin sawl. Sagihna, Jesu in damna pen Bethsaida ah bawl hi. Tun, kha thusim khatna ah Jesu kiangah hong tun ding mi kisam hi. Some people brought to Jesus. Guai, i nuntakna sungah Jesu kiang hong tun ding mi kisam. Zogam bup a veka dawi le kaubia in lawk i hih laitakin, sangmang missionary-te hong paina, Jesu kiang hong tut, i tutna di, hong tut nadingin hong hanciam uh a, sum bei, tha bei, hu bei, pilna siamna bei in ah, a sawl omin, a thungen omin, hong kuan omin, tua teng tawh sangmangte hong pai uh a, i Zogam hong tung uh a, kum khat hong semin Jesu kiang kuamah tung zo lo, kum nih hong sem Jesu kiang kuamah tung lo, kum thum sem tung lo, kum li sem tung lo, kum nga sem tung lo in, kum gukna panin ah, hih ci ngaihsut leng nak thadah huai peuhmah hi ve. Kum khat bang na sem dingin a gah khat om kei leh i lungbel kham mahmah ta ding. Kum nga semin a gah om nai lo in, ahi hang sangmangte in ka ciah ding uh ci nai lo liang ahi tekte, Pa tawh in a khut beng ding ni ei, halleluiah. Kum khat sem, kum nih sem, kum thum sem, kum li sem, kum nga dong semin, khat mahmah zong Jesu kiang hong tun zo mahmah lo. Hong gengen, hong sasa, hong hilhhilh taleh kuamah Jesu kiang tung lo ahi hang, i tun vang lakteh khawl nawn loin tun Zogam bup Khristian gam i suah nadingin Jesu kiang hong tun pen missionary-te hi. Hong tun a mana ei hih lai tung hi hang. I thu teng, i la teng khempeuh nen vo. Pasian thu mi hihna pen a tamzaw ding hi, hih lai tunna. Hih lai tun tak ciangin a Topa maipha khawng i deihza i zon, i zon zawh khol lo hang, i thu taktakte a tamzaw pen Pasian thu um ka hih man vua Kawl galkapte in hong bawlsia hi cih pen 99%-te a thu hi mawk ahi. Jesu kiang hong tunte gam i tun nadinga a Jesu mah paulap tantan a neite i manin ah, Jesu paulap a neite, Jesu in ama kiang hong tun dinga a zatte kiang mah Topa in hong indeksak mawk ei. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Guai, Jesu kiang hong tun ding mi kisam. Tun bang hanga Sunday school camp bawl sawm hiam cih leh i tate Jesu kiang tut sawm hi ve. A kician taka Jesu a tel nadingin a tut sawm hi ve. Sum bei mah ei, hun bei mah ei, tha bei mah ei. Pawlpi ka theih Sunday school camp a pawlpi uh kum 30 bang phatan Sunday school camp khat vei zong a bawl nai lo pawlpi ka theih tam peuhmah. Pawlpi pawlkhatte in a tate uh kikhawm ta lel a phamawh sa lo, zukham ta lel a phamawh sa lo, khamthei guihthei zang ta lel a phamawh sa lo. Pawlpi pawlkhat nangawn ah a tate uh maw, nu le nu, pa le pa nangawn a omkhawm liang a phamawh a sa lo pawlpi tam citakin tam ei. Ahi hang BZCC pawlpite in ah i ta i naute khat mahmah zong, bangzah hi lo, khat mahmah zong lamkhial om lo dingin Jesu kiang tun dingin tuni-in a paipih nuamte hi hang. Amen. Amen. Khat mahmah zong lamkhial lo ding. Ka piat lai cih khawng i tate khang a teci pangpang a pan ding zah, za lo zah dong a, ka piat lai, ka zu dawn lai, ka thaikap lai, khamtheih guihtheih ka zat lai cih i ta i naute khang a tua teci panna a om vet lo ding a Jesu kiang a tun ding ta hi hang ei. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ei nute pate i le bel ka piat lai, ka zu nek lai, ka thai kap lai, ka lai ka ginat loh lai teci pan pen en angtan ngaihsut hangin i tate khangah tua bang teci om lo dingin angtang zaw ding hi ta hial tun. Amen. Tua bang teci om kei leh i tate maban a limci ding hi mawk ahi. Tua hi teh ute naute aw, Jesu kiangah tua mittawpa pen ama thu a tung thei lo, a dom om lo a tung thei lo. Jesu kiangah a dom, some people ci mawk ahi teh, khat in zong dom zo lo ding ahih manin ah Jesu kiangah a dom pawlkhat om takteh, BZCC pawlpi mite mi 140 kim in i veka domkhawm liailiai a, i naupangte mi 40 val teng Jesu kiangah a tun dinga a vaihawm hi ta ngei tun. Amen. Tua ahih man tuni-in ah Lai Siangtho sim dih ni ei. 22na, tua ciangin amah Bethsaida khua-ah hong tung a, mite in ama kiangah mittaw khat hong paipih in, tuapa a lawn nadingin a thum hi. Thangahhuai dan. Jesu kiang paipih in a lawmte in ah, Jesu aw, hong lawnsak in, va ci sin ahi ve. I tate, Jesu aw, ka tanu hong lawnsak in, Jesu aw, ka tapa hong lawnsak in, ci a thu ngen a na ki-ap naknak le bel Jesu in a lawn khatvei a lawn masak tawh singkung tai bangah a mit bel kihong sam, singkung tai bang diandian. Lauhuai peuhmah ding ve. Singkung a tai diandian dan a mi mute pawl bang namsau tawisak lecin a muh khempeuh a ban ding mawk tai ve. Lauhuai peuhmah hi ve. Ahi hang muh kiksakna, a kisapna siangtaka a musak khit takteh mi pen mi banga mu maw, singkung pen singkung banga mu. Tua ahih man tuni ute naute, Jesu pen kician sinsen in nute pate taten i muhkhop ding thupi a. Khatna ah Jesu kiangah mite i tate tun ni. Jesu lawngsak ni. Jesu lawngsak, lawngsak ngiat ding. Tun Sunday school naupangte khawng bang pulpit tung khawngah hong om mi meu takteh Jesu lawn dingah hih lai-ah a puakto hi ta hi cianga, khatvei na puak teng lawng nai kei zong nih vei thum vei puak cin lawng limlim ding hi ei. Lawng limlim ding hi ei. Amen. Amen. Tu-in ah kem bawl ding, kem bawl ding. I tate a hun lai lakah Jesu i lawnsak nak leh hong siangmuh siuseu ding. Jesu a siangmuh nak leh pa zong siangmuh ding, nu zong siangmuh ding. Pasian aw, Pasian kammal zong siangmuh dingin Jesu i lawnna i ngahsak zawh kei leh hong mukhial pian dingin, pate khawng pa bangah mu lo dingin, nute khawng nu bang mu lo dingin, mihainu hong mu lel ding, mihaipa hong mu lel ding, gina kei teh, no hun hi nawn kei, ko hun hi ta hi, hong ci dingin, hong kawk dingin, tua khawng takteh nute pate khawng na la sem zo nawn lo dingin, teekta dingin ah, innsung khawngah si tawh ngah, si ngak a, thumthum tautau a i om ding pen Jesu i tel muhsak kei leh tua bangah om dingin ahi hang. Jesu siangtakah i muhsak leh i tate pen teek semsem ding, nu aw ka lungdam, pa aw ka lungdam, nuam lua ing, ka lungdam hi, hong cih ding pen Jesu i tel muhsak leh tua kammal hong piang ding mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Te khawng Jesu mu dinga ki-um um i tai thupi lua kisai na. Kei bang bel phamawh a sa peuhmah lo a, a sukkhelh ding om kei nak lei khawng na taitai lo, phamawh a sa lo. A taktak a pen amah i thungetna ngah lua i cianga thu kingen khol lote hih lam hong kihta pian pai ve. Hihte pawl a te thu kina nget lua i cia pulpit lam pen kei a hi ci bang khat a tai, tai pahpah in maw. A lungdam huai zaw ei, lungdam huai lua. Tua ahih manin ah, nambat nihna, kha thusim nihna ah simkhawm ding a tungah pen Jesu in a tuamin khuanawl ah paipih hi. Jesus led the blind man out of the village. Guai, Jesu in bang hanga khuanawl ah paipih lo sa in damsak lo ahi tam? Jesu in na lamdang a sep dingteh khuanawl ah paipih cihse pen a mimal mahmah tawh a tuam deuh khata ki-aituam kholhkhop ding cih pen Jesu lunggulhna hi pian mawk. Tua ahih manin ah, zia takah a nuai Lai Siangtho sim dih ni ei. Tua ciangin amah in mittawpa a khutin kai a, khuanawl ah a paipih hi. Mittawpa a khutin kai kei leh pai thei lo ding teh kai. Sodom le Gomorrah khuapi kihal dingin vantung mite in Lot te innkuan kai. Jesu in mittawpa khuanawl ah kai. Tua hi teh i tate khawng in thu hong tel masiah pen nu le pa khawng mah in zong Topa khephungah a tun nading vua kaihpi a kaih mah zong a na kisam hi veve hi ei. Na ut le phamawh kei e, na ut kei phamawh kei e, kikhawm ni ei tate ci. Nu ko tu nitak vai khat neng pai man kei ning ei ci, bang vai cin, vai dang om kei hi lo. Aw ai ve le no na mun la ko na pa tawh va kikhawm nung ei. Hi lo, hi lo. Kai ding. Amen. A ut lopi zong paisak ding, bang hang? Jesu in zong mittawpa kai, khuanawl ah bang ding, a damsak ding a kai ai ve le. Vantung mite in ah Sodom le Gomorrah khuapi a hal dingte Lot-te innkuan a pai nuam lo a, tang om kei cia kaikhia ci ve lai suaksuak. Ute naute, pawlpi mite a dingin Topa aw hong lak in. Na pawlpi mite koici le na maipha ngah ding hiam cia i ut a i ut tak kei zong a Pasian maipha ngah nading ahi nak leh a kai ang kai dingin a ton ang tonpih ding ci pen kei kong ka kiapna ka thei. Amen. Topan nidang a i neu lai khawnga, i neu lai khawnga i paten Sunday school kah dinga ut lo pipi hong kaih a, hong sat dinga ciang tong i ma kah lo ding maw hong cih khawng pen, tua khawng pen tun a na thupi lua hi lam kiphawk hi. Kiphawk hi. Ei uh dan tasak hilhial zen leh i kah nop loh hun nak tam, kikhop nop loh hun nak tam. Ahi hang hong mang dek lo a hong kaih tantan pen Jesu kiang hong tun mawk uh ai cia tun kaih kul nawn lo a i pai tautau theihna pen hong kaikai a man hi mawk hi. Jesu in khuanawl ah paikhawm kai. Paul uh zong khuanawl ah van Kha Siangtho in dawntuah. Topa Kha Siangtho in hong dawntuah ding ka ut nak le maw, hih mipi lakah i om zong thupi mah in, a mipi lo lakah khat veivei ei mahmah zong i kiap hun omsak dingin, a mipi lakah pen tua i lungdamna zalkhia dingin, Pasian tawh a tuamah kithuah hun zong omsak dingin, Pasian maipha aituam zon hun zong i neih thupi hi. Ahi zong mipi lakah om lo ding hi lo, om lo ding. Mipi lakah i om hun pen 10% zong hi lo hi. Ei i om hun tam zaw tham ahih ciang, ni khat a nai 24 sungah mipite kithuah pen nai 3 pha ngei lo ahi ve. Ei a ding nai 20 val bang a val a nei ciangah tua hun sungah Topa tawh aituam kizopna i neih ding pen na thupi hi. Jesu in dawiveipa khuanawl ah damsak hi. Dawiveipa hanmual kawmah a ompa pen khuanawl mah damsak ahih teh, Jesu in amah tawh i aituam thuah hun khat hong deih cihna thusim nihna hi. Nambat thumna sim dih ni ei. Jesu in kiciantakin a muhsak ma-in 50% tawh musak masa hi. Damna taktak i neih kei leh muhna kician nei thei lo ding. Damna taktak a ngah nai lote in ahi bangin mu thei lo. Sim dih ni ei. Tua mipa khuadakin mite ka et ciangin singkung lam pai bangin ka mu hi, a ci hi. Jesu in damsak. A dam khit takteh khua na mu thei hiam ci a dong. A dot takteh mipa in bang ci? Mi bel hong mu ing, ahi zongin singkung tai danin mu ing ci mawk ahih teh, muhna themcik khat siang nai lo deuh hi mawk hi. Guai, ahi bangbanga i muh theih nai lohte pen i muhna a siang lo na hi mawk. Tun Myanmar, hih lai Myanmar puak gige kai ve ken. Myanmar ka puak gigena pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah a kigelh pen man mahmah napi-in a mal neu teutau pian ahih ciangah ka sim ding teh ahi bangbanga mu thei lo ka ci a, ahi bangbanga muh theih nadingah Myanmar ka zat takteh ahi bang liana mu thei. Ahi bang liana mu thei kei lehang a mal i sim pen mal khat vei kisim ding, ahi hang a man lo na om ding. Jesu in cilphih in, lawng in, tun bang na mu hiam a cih leh, Japan pen mi bel mu ing ci bilbel. Mi mu ing ci, bangci mu? Singkung tai danin ka mu hi ci ahih teh, ahi bang lianlian a Pasian thupha i muh theih nai kei leh i muhna mit tawm khat a dam ding, second touch, lawn kik ding khat a kisam lai lua na hi mawk hi. Haksatna i tuah laitak khawnga Topa in hong thei lua hi i cih theih pen second touch a nei hi zen hi ve. Lungkham laitak khawnga Topa in hong ompih lua hi cih i theih vilvel khawng pen lawn nihna, second touch a nei manin ah, ahi banga mu thei manin ah, ahi banga a mu theite a lung uh dam hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Ahi banga a mu theite a lung uh nuam hi. Ahi banga a mu theite a lung uh kim hi. Tu laitak khua hun sia hi, galvai savai tam lua hi. Zogam, Kawlgam, leitung bup law hi. Ei khat i thuvaihawm tawh a piang zo ding bang om nawn lo hi. Ahi banga i muh theih takteh Topa deihna om inteh i cih phiuphiaute, ahi banga muh cianga i lung na nuam mahmah in, tua ban mu thei kei leng nisim an nangawn a kine zo lo a, a kimu thei lo a, a kilungkham kei ding mawk in, ahi banga i muh theih takteh i lung a dam semsem mawk hi. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Kha thusim nambat lina simkhawm dih ni ei. Jesu in kiciantakin a muh nadingin dotna nei masa hi. Jesus asks, "Do you see anything?" Jesu in hong dong den nisimin, na ci a dam hiam? Na lung a nuam hiam? Lawhcing na kisa hiam? Na innkuan bup bang haksatna na nei uh hiam? Na tha a nem hiam? Leiba na nei hiam? Thangbah na nei hiam? Na nasepna hoih hiam? Na mawtaw na lem hiam? Na khualzinna lem hiam? Guai, Jesu in nisimin hong dong ahi aw. Na dawndan tungzui in na damsianna hong piang ding hi. Nisimin Jesu in na dam hiam? Nong mu hiam? Kei nong mu hiam? Na mai-ate na mu hiam? Na mu thei hiam? Hong dong den hi. Biakinn na pai hiam? Gentehna bangin ah, biakinn bang a pai khol lote bang, pawlkhatte bang, bangci biakinn ah hong mu kei sing e ci leng, nidang bang pen bang ciam ci leng, ka lai tua ni, tua ni, ka lai dam lo, ka lai tua ci, tua ci ci. Ahi hang thei thei leng a tua bel na hi tuan het lo maw. Hong gen uh takteh ahi dan khat hong gen in, ahi hang na hi khin het lo ve. Ahi hang a thupi penpen bang, Pasian muhna hi maw. Suan no in nung hong pai a teci pan mah bangin ah, ka lai ciatpi bawl dingah ka va zot leh, ka gilna luang hap keng ciang khem ahih cianga, tua leh ken zong a gilna takpi lasak, amah pen kineih dan, a gilna lian bangah na mawk mai cia maw. A gilna lian bangah pasau tungah na mawk ahih cianga, en zong a gilna lian ahih leh ci-in ah, aw tua leh thu ngetsak ning e ci-in thu ngetsakin ka va ciah sian leh, ka ciah khit takteh a gilna na takpi lian. A na vet lo a hong khem pen ken thei loin, ahi hang a mu Pasian ahih cianga a na khemna na mawkin a na takpi lianteh amah mah hong kipulakin, kong khem leh na takpi mawkin tua kipan bel bangbang te leh ka dam nak leh dam keng cin zuau khem nawn lo dingin ah kong pai ding hi ci-in a khentat lian hi. Pasian muhna tungah thu kikhen hi den mawkin, mihing khat i muhna khawng tawh bel thu kikhen peuhmah lo. Kei na siapa uh nong khem uh hangin khem zo ding, ahi hang ka siapa, na siapa uh a bawl Pasian khem zo lo ding. I pate khem zo ding, i nute khem zo ding, i tate khem zo ding, i lawm i gual khem zo ding, ahi hang hong bawl Pasian khem zo lo dingin, i thu i la hong paipai dingin, hong bawl Pasian muhna dana a result tawh kikalsuan ding ahih takteh, denteh a piang khat hong om veve ding. Amah le amah lo denteh a piang khat hong om veve ding. Tua pen Pasian hong dong den na hi mawk. Tua ahih manin na khat peuhpeuh na mu thei ta hiam cih mawkin, a siang muh lo pipi, mu mai ngei, siang mu i ngei ci mawk leh, tua pa pen mi lauhuaipi ding hi. Bang hang? Singkung pen a tai danin mihing ka mu in, hang singkung tai dan ka mu ci mawk teh, tua pen ahi, hih lai thupi ka sakna, ahi bangbanga a lungsim siangtho taka a dinmun a pulak thupi sa ka hi ve. Mu mah ing, Topa, siang mu ing ci mawk henla, a siang mu lopi khat singkung lampi, mi tai banga singkung tai dandan a mu pa khat mu mah ing ci mawk hen lai leh, denteh lam pai le bang ci ding? Hih a tang zeze khawng pen tuk di, tuk kei di mawk ai. Hih banga ken khawng bang om le a ken khawng pen aman a tang dan a mu mawk ding, tuak dingin si ding mawk ai takteh, ahi bang lian a Jesu dotna a dawn pen a damsiang nading lampi zaw hi guai. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Zan a tepna, khualam khawng bangah zan a tep hia, tep keng. A yang den khawng tak ciang daileng in en le, khualam daileng na tep bukte pen bit khawlawh ciangah daileng bukah khu viauviau in hong pusuah takteh amah a bek cih khawng. Tua mi ei, ang pawlkhatte lah za tep keng ei ci kei. A yang daileng na en le khu viauviau hong pusuah takteh a mi nih hong pusuah khawm amah bek mah in. Aw, lamdang liangsia Karmel mual piang zel ahi ve maw, Elijah biakna tau dan in a, thu a piang zel ve cih ding lo bang dang om nawn lo. Pawlkhatte bang khaini khawng na muam in kisuang sam uh ding ven, ei tawh kiho ding takteh phiat kei in. A yang tua bek zong a dia vai lian kei maw kei. Kisuan kul lo sa a, a siangtho taka om leng kisuan nading om lo hi ve aw guai. Amen. Zuau khem khawng zong maw baih lo ci taka baih lo. A mi mawngmawng in zong zuau khem thei lo hi ve aw. Nen leu cin zuau khemte pen maw a khua khat tata hong hi dingin maw ngasa khua lim nekte mang hi di ei. Tua lo a zuau a kimawk khem zawh ding hi lo. Bang hang? Zuau khem i cih pen Sia Thawn ci dan le amah gel siam kul in maw. Zuau khehpih cih pen amah zuau nam thum nam li mah a gawm tuah zek kei vua leh zuau khat pen kip zo lo ahih ciangin khat zuau khem ding a pa mah khem kik ding, thu khem ding, a tawpna zuau khemte in a zuau khem zak kikin um ci liang hi ven. Ahi hang thupi penpen bang, zuau na khem zawh mana nang Topa'n thupha hong pia ding loin hong bawlpa muhna ah na damna a man bang na gen theih leh nang thupha pia ding na hi maw? Amen. Tua ahih tak ciangin ah na mu na a cih takteh mu mah ing. Tua ciang tawh khawl leh a zuau khem ahi ve. Ahi hang singkung lampi tai, singkung tai danin mi ka mu a ci mawk. Ei! Nang pen dam ci na hi zongin dam siang lo na tek lauhuai ni ci ei, lam pai thei kei ni ci ei ci mawk ahih manin ah Jesu in ah nasia takin ah a gelkikna sim dih ni ei. Tuna kha thusim ngana, Jesu in za ah 100 kician takin a muh ding deihin lawng kik hi. Jesus touched second time with his hand. A neu 25na, Jesu in tuapa mit tungah a khut khatvei ngak kik a, tua khit ciangin khuadaksak hi. Ngak kik in, tuate kun ngeungau vo ci lo, khuadaksak. Nihvei lawnna i ngah leh teltakin mu ding. Jesu in a khatvei lawnna dong, muh khat na nei hiam? Nei ing in, ahi zong singkung pen a tai dandan danin mu mawk veng aw a cih takteh, oi, tua ahih leh dam siang nai kei ci ei. Amah bel dam kisa mai ding e. A dam loh lam zong amah kiphawk lo ding. A singkung muh a tai dandan pen aman ahi dan ding a sa lai ding ahi ve. Ahi hang Jesu muhna singkung khat a tai dandan a mupa pen lauhuai lo ding. A maban ding nak lauhuai lo ding, bang hang, a muhna man lo mawk, ahi banga mu thei lo. Ahih teh lam pai le zong hawk guam ci om lo ding. Ka khuapipa uh Pu Neng Dah Thang, Falam a zato va lo. Falam a siavuante in ah, zu na nek lai leh na sinna ahih manin na si ding hi, ci lian. In, na mit in khua mu lo ding hi, ci. Inn hong tun takteh a zu nek ngawl lo ahih ciangin a mit in khua mu lo lian. Khatvei ka inn vuah, ka neu lai va ka pa tawh kilawm ta, kingai ciang hong hawh in, amah khuamu dan ah hong pai vauvau, inn sungah hong pai vauvau, hong pai vauvau in, kongkhak khangah vokan beel khat pen tutna sa dan ahi ve. Kongkhak khangah vokan beel khat pen tutna sa in, tua vokan beel tungah hong tusuk in, a vokan a kisuan zawh sawt hi kei, Bible a tawh a kang mang. Kongkhak khangah vokan beel pen aman a vom liliai a mu bek ahih ciang tua pen aman tutna sa hi. Siavuante in zu na nek lai leh na mit in khua mu lo ding hi, ci. Ne kik ahih ciang mu lo in, muhna kician nei lo ahih ciangin vokan beel pen tutna sa in, hong lauhuai mahmah mawk hi. Muhna kician sinsen i neih kei leh, kei ka muhna tua bangin ka mu hi Topa aw, Topa ka kha nuntakna pen kei ka laisai cia muhna kician ahi bangbangah i muh theih kei leh, Jesu kiangah ahi bangbang mu theihna keng Topa ci-in a maipha i zon ding hi mawk hi. Ahi bangbangah la mu lo, kineihkhem a, a mudan lului om leh lauhuai ding hi. Tua singkung tai dandan bangah a mute pen kenah pai ngam lo ding. Kahlei pai ngam lo ding. Hih mawk ahih manin ama dingin mun khempeuh lauhuai ding ahih teh, Jesu in tua bangah mi lauhuaite pen mawk koih het lo in ah nihvei lawnna ngahsak hi. Amen. Nihvei lawnna. Nihvei lawnna ngahsak. Teci panna khat nei ning ei. 83 kumah kei piangthak in, piangthak vantung gam tung ding kitel sinsen, tel citak a kitel. Ahi hang khutbet beng thei lo bek hi lo, pua. Khutlap deih peuhmah lo, kamtuam 100% nial, lam nial, dian nial, praise and worship te nial, kulsa lo. Piangthak lo maw leh vantung gam tun ding kitel sinsen, piangthak. Ang tua khempeuh a veka ka san zawh khat zong om lo. Hun hong paipai, hong paipai, hong paipai in, 89 kumah khanlawhna lianpi hong tun takteh sang zo nai lo lai. Ahi hang tawmtawm sang thei. 93 ah miphak inn 70te lakah Pasian nasema khang a sung ka va kipumpiak teh, tua pan 100% a tua khempeuh sang thei. Bang hanga sang thei? Miphak lakah Pasian na ka va sep teh, mi ei zah sang a tamzaw tham mawk in, a phak bekbek hi mawk in, a khe tawng tawh, khut tawng tawh, a tu dimdem. Pasian min phatna kineih takteh khat bang pen a khut hi tana tawng aih cianga phakin gai khin tai cia. Min khut a bet tak cia amah pen a khut pen a muih mikmek pen hih banga ling nelnel ka muh cianga kei Topa in hopih lianin nang na khut dam hi. Hih khut beipa pen a lap ding la om lo, a bet ding la om lo a, a khutbul hih banga a ling nelnel ka muhteh ka lungsim a lawnna hopih nang tung lianinah, aw Topa, hih khut nei lo pa nei leh lam nuam lo mahmah dinga, beng nuam lo mahmah dinga, ken hih khut pen Topa nang a hi mawkin a kei a dinga a datsi bei la hi lo, kei a dinga a kisap a banga na peuhmah mawk hiam? A banga ngai khut lap ding ken hih bangzah dong a haksa sa teitai ka leh, Topa banga ken hih khut bet ding hizah ken haksa sa teitai mawk ka hia le cinah kei zong ki-apin leilakah kidenna in khitui naptui luangin bangmah man kei luang Topa hong lawngin a thakin hong zangin cinah ka nuntakna ki-apin tua miphakte lak pana Topa in khatvei a thakah hong lawng kik ahih manin tua pana ka cialpi bawl pen tuni zong a khawl lo hi mawk hi ngei guai. Khut beng dih ni, halleluiah. Pasian i lawnkikna tuni na pawlpi mite Topa in hong lawnkikna a kisam i om leh kidawh ni. Ei a ciangin bel hoih khop kisa lelang. Kei zong hoih khop na kisa ngei mahmah ka hih teh, nang zong khat veivei tua na omna ciang dan khat pen hoih na kisak ding zong hong lamen ing. Ahi hang Topa nong lawnkikna kisam ing ci photphot dih nin, kisam a sak kei leng lawng kei henla, hoih lele ci leng lawng kei in cin, hoih nai kei ci leng lawng dih takteh Topa mai na kidawh phot dih ni. Topa hong lawng in ci photphot dih nin. Topa lawnna i ngah khit takteh Topa in hong lawn ma le hong lawn khit pen i nuntakna hong kilamdang hiam sin phot dih ni ei. Khut beng dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nihvei lawnna a ngahte in teltakin mu, teltakin mu cih pen nihvei lawnna sungah om hi. Kha thusim gukna simkhawm dih ni ei. Jesu lawnna nihvei a ngahte in kiciantakin mu thei hi. He saw everything clearly. Neu 25na, a mit a ngei bangin hoih kik a, mi khempeuh teltakin a mu thei hi. Dena a mi muhte bang tai zaza, tua mi muhte bang om hithiat ahi bang liana muh theihna pen second touch a gah hi mawk hi. Ahi bang lianin Topa thupha i muh theih nai kei leh, ahi bang lianin Jesu i muh theih nai kei leh, second touch kisam cihna ahih manin Topa mai-ah kidawh a, kiphal a, kilui a, Topa maipha i zon ding hi mawk hi. Ahi bang liana Topa ompihna i muh theih kei leh second touch kisam hi. Kha thusim sagihna sim dih na tungah Jesu in damna le muhna kician neipa pen inn ah ciahsak masa hi. A nuai-ah sim ni. Tua ciangin amah in tuapa a inn ah ciahsak a, ama kiangah khua sungah lut kei in. Bang hanga khua sungah lutsak loin inn ciahsak masa hiam cih leh, Jesu in i inn sung pen i mission field masa dinga a deihna hi mawk. Pa a pianthak le a tate zong a pianthak dih ta. Pa, nu a pianthak le a tate zong a pianthak dih ta. Nang Pasian sungah lungdam in na tate pen a omna mel kithei lo ding cih pen Jesu in pua zo lo, ngaihsun zo vet lo. Ahi hang nang thu in na tate kam khat zong gupna thu na genpih theih kei leh, a genpih theite tun sam i cianga thungen beka na na pan dih uh ta hi. Hih takah i Sunday school naupang i tate 43 pen hih teng lam hong man mahmah leh a innkuan teng, innkuan teng i nuamdan ni kigen zo lo hi. Kua hiam tuni-in khat nu i teci panna ka zakna nidang bang gen hiam cih leh, ka tate pen ka pianthak ma ka neih ka tate leh ka pianthak khit a ka neih ka tate nangawn zong a lungsim vua Pasian a itdan kibang lo hi ci zen lai liang hi. Leitunga siavuan siam penpen Germany siavuante in nidangin bang gen hiam cih leh, naupangte pen bang hun a thu hilh ding ci kidong in, pawlkhatte in kum 3, pawlkhatte in kum 5, pawlkhatte in kum 6, pawlkhatte in kum 7 ci hi. Ahi hang siavuan siamte in bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Johan a nu gil sungah kha 6 a phakin Pasian min phat thei ta hi teh, naupang pen a nute in a gil sung vuah a pai zo kha 6 a cin teh thu a hilh bangbang naupangte in na na tel, na na sang, na na nuntakpih thei ta hi, ci mawk hi. Tua hanga naupaite khawng bang pen bel Pasian mai-ah kiluilui dingin, Topa, kei lai om ing ei, hih lai om ing ei, ci ci lecin na sungah nau zong Pasian min a phatphatsak na hi mawk ve leh. Amen. Amen. Tua ahih man tuni-in ah Pasian mai-ah kidawhdawh ding, kidawhdawh lecin, Topa, na khut na lap teh na ta khut a kilam hong bang ding. Bang hang? Nute duh bangbang. Nau nei, nau suakte a bang pen a nute in zasan ne leh a tate sung pai lian. Kilawh, kizom diuhdeuh mawk. Nute in Topa maipha na zongzong peuh lecin na sungah na nauno pen automatically a Jesu in second touch na bawlbawl ding a, hong suah takteh lungdamna hong lian mahmah ding. Lungdamna hong lian mahmah ding. Tua ahih man tuni-in ah innkuan sungah i tate, innkuan sungah Pasian a dingah i sep theih bangbang a sem dinga Topa in hong deih manin ah, ute naute, innkuan sungah biakna tau, biakpiakna a nei ding Topa in thupha pia ta hen lo. Innkuan khawngah thunget hun nei khawm ding, innkuan khawngah Lai Siangtho sim hun nei khawm ding, innkuan khawngah lasak hun nei khawm ding. Tun tua hanga mai nipi takteh maw, BZCC hymn night service takteh innkuan innkuan a la sa damdam dingin i naupangte bang sa thei vet lo ding, nang sa thei lo na pa do hi lo. A sa thei lote hong dingsak ciuciau lecin, tua a din ciuciau pen zia tak a din ciuciau lo tawh hong kibang lo khat om ding. Hih a din ciuciau pen ama dinga second touch ngahna hong hi ding. Amen. Tu laitak khawnga ei teng kikhawm hi ve. Pasian hehpihna ka lungdam mahmahna pen i pawlpi sungah nute pate kikhawm a, tate inn lakah busim khawm khol lo hi ei. Mun dang va pai vuo. Na tate mu kei sing e ci leng, a lai amau a khan sung pan pai nuam kei vua ci tam peuhmah hi ve. Amau phamawh sa lo. Tua hanga dente bang ci, kai kik zo nawn lo, kitan letlet uh hi ta. Tua tak cianga en pen Pasian hehpihna tawh tun Sani ni khawng bang Sunday school siate na, naupangte nai 5 ci. Hong pai zani tak bang pen ka laisai. Zani tak bang pen Sunday school teng khempeuh hong kimaih cianga worship te lah hun hong man celcel lua, 7 lian a lawmte lai dungdung dangdang sa lian a cia. Hih lai naupang teng ding zihziah inah pawlpi bup a kim mah tung kibang mawk hi. Hong nasia lo peuhmah. Hih takah om uh. I deih bang khin het lo ding, a kiho om phamawh lo, kiho ding. A tu nam ding phamawh lo, a mi sawksawk nam ding phamawh lo. Inn khawnga kuamah sawk lo a, sawk khat a neih neih uh sang, hih lai-a mi khat sawk zel, pusuak zel, zuntha zel a, a om uh pen bel tente second touch hih lai ten ngah baih zaw limlim ding. Na lamdang hong piang baih zaw teitei ding, khut beng ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin nang khat veivei khawng na hilh kankan hanga na taten hong en en dingin, nong hilh kankan hanga nang zong a tua ci khat na ve, nang ci lalai a lungsim a pau hel lo vanga, nang bang na hilh kankan teh, amah nisim a hong mu mawk ahih cianga tua hong muhna nang zong a man lo khat a na om khakna khat om ding cia, na hilh kankan takte hong gen lo hang, nang zong khatvei nin na tua ci ziau ve, hong ci lel dingin, khatvei khawng bang kikhop pet lecin, na gen kankan nang zong khatvei nin na kikhawm kei ve, bangmah hi lo pi hong ci ziau a lungsim a hong um lo pah lel ding mawk ahi ve. Nang zong Pasian min phat ding na hi ve vua, inn na tun takte, na cih kankan takte, nang zong biakinn khawngah na phat tuan lopi kei nong sawl hang hong ci ding mawkin, nang bel hilh zo lo ding ahi hang. A munah hong tuntun phot lecin, Topa Kha Siangtho hun a zat takte, second touch hong pia dingin tua takte muhna man tate nong nei ding. Jesu a muhna hong man mahmah phot peuh leh pa hong muhna hong man ding, nu hong muhna hong man ding. Pasian tate muhna hong man ding. Pilna muhna hong man ding. Hauhna muhna hong man ding. Amen. Second touch nei lopi-in i muhsak a tam leh sangin a laisinte hong mu henla, sangin a thu le la teng bek hong mu a, a Jesu second touch a ngah kei leh tuate hong mu leh nang hong simmawh ding, nang hong neubawl ding. Dente nang lungkham ding, nang thanem ding ahi hang. Jesu lawngsakin, second touch neisakin a muhna man dinga na lung hong dam ding hi. Tu laitak khawngin i mawtaw sungah tuang vuo na cih takte, aw hong cih laitak khawngin, am cihtakin amin dente mawtaw sungah tuang un na cih takte, ko zong kawtek tawh pai nung hong cih hun omte i muhna i laih kei haksa lua ding hi. Haksa lua ding hi. A u le biakinn sungah taisak phamawh lo, a u le ihmusak phamawh lo, a u le pusuaksak phamawh lo. Mundanga a om uh sang hih sunga a om uh pen dente second touch, Bethsaida ah second touch kinei bek a, mundanga second touch Jesu in pia lopi. Jesu in mi a lawn takte a mun a lawng ahi aw. Amen. A mun a lawng, a mun a lawng. A mu lopi a Jesu in a khut zak lo hi ei. Jesu in mun khempeuh a khut zak zak loin a muna paite tungah a khut lawngna second touch pia hi. Nute, ni nga nitak khawng nasem na hih kei vua le tua kipanin kong thum nopin thungen pai un. Kimanlahsak se dah lel unla hong pai un. Kisik lo zaw thamtham dih uh teh. Ka za kei ci kei un. Den khawng ciang a hun hong pai dinga, tu zawh kum 10, kum 10 teh khitui luang liangin sia thu ngetsakin nong cih tangin hong pai un. Kum 30 val ka kik takteh a hun laitak khawng a hong pai nuam lo a, hong awlmawh lo, hong hih nilnelte, i tate haksat a dok takteh khitui luang a kikai kik zo nawn lo a, a pai tampi mu lua ka teh. Tua kisik ding ngak kei un, kisik ding ngak kei unla a hun laitakin Jesu lawn ding hong paipih un. Bethsaida bekah Jesu in second touch pia hi. Tua ahih man tuni-in ah simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Muh veve siangtakin muh sawm ni. Phat veve thupi takin phat ni. Piak veve mantakin pia ni. Biakinn pai veve lungsim khempeuh tawh pai ni. Jesu in a sep ding zo ta, en zong hanciam ni. I omna gam lungngai dih ni. Khatna ah muh ding tampi om hi, zak ding tampi om hi, up ding tampi om hi, buaipih ding tampi om hi, siat theih nading tampi om hi, innkuan kitapzan nading tampi om hi. Ahi zongin Jesu siangtakin a mu peuhmah lungmuanhuai ding hi. Topa na kammal tungtawnin mimal kim thupha hong pia ta hen aw. I vekin a dingto in Pasian min phatna le ni worship makai teng pai unla Topa min phatna khatsa in ki-ap in thu ngen khawm dih ni. Tuni in Topa ka muh veve nangmah a siangtakin hong musak in. Ka phat veve nangmah hong lungsim tak tawh hong phatsak in. Ci-in ah Topa mai-ah i Pasian phat khawm ni. Hehpihna tawh pawlpi mite tuni i vekin a mai pai dih ni. I vekin a mai hong pai ziahziah dih uh aw. Pasian adingin a thakin khatvei Topa mai kilui khawm dih ni ei. I vekin a mai hong pai khawm zihziah unla Pasian maipha zong khawm dih ni ei. Topa in tuni-in na lamdang sem ding hi. Topa lawtna thak hong tung ding hi. Topa kiang panin pai muh cian sinsenna thupha Topa in hong pia ding hi. I ta i naute in sanginn khawng a sinte hong mu henla Jesu mu kei leh dente buaipih lo ding hi hang. Tuni-in ah Topa maipha zong khawmpih dih ni. Amen. I Topa maipha zong ni. I vekin a mai pai khawm zihziah in Pasian maipha zong khawm dih ni. Bang Topa ompihna ci maw. Nong om loh ciang kei keu lua ing a ci maw. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek hong zawhtawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nading Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kikna ken lunggulh ing. Amen. Topa. Ka kalsuanna. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek hong zawhtawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nading ciang kei hawm lua ing Topa. Nang om lo ciang kei hawm lua ing. Nang om lo ciang. Nang om lo ciang kei keu lua ing. Nang om lo ciang hawm lua ing Topa. Nang om lo ciang kei hawm lua ing. Nang om lo ciang kei keu lua ing. Nang om lo ciang kei hawm lua ing. Nang om lo ciang kei keu lua ing. Nang ompihna kisam ing Topa. Nang ompihna. Na min hong phat in, na maipha mu nuam in na van kap in Topa. Nang om lo ciang kei hawm lua ing. Nang ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in cittui bang hi, a lunggulh penpen, a dangtak pen in nang ompihna hi Topa. Nang om lo ciang kei keu lua ing. Kha Siangtho. Kha Siangtho, nang ompihna ngai ing. I mei ute naute Topa tungah i lungsim sungkhia in Topa. Tuni-in ah Topa aw, ahi bangbangin na hoihna ka muh theih nai kei leh, tuni-in ah a thak lo lawng in ci-in ah i Topa tungah kiam i thungen khawm dih ni. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen. Topa tungah kikum inla. Topa tungah kiam in. Topa mah na kiam in. Topa mah na kiam in. Topa lawhna tungah na kikum ding hi. Topa na, Topa lawhna tungah ding hi. Topa na, Topa lawhna tungah ding hi. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Topa nangmah lawhna kisam hi Topa. Nangmah lawhna kisam hi Topa. Nangmah lawhna kisam hi Topa. Halleluiah. Amen, amen, amen. Amen. Lungkim ing Topa aw, nang tung lungkim ing, lungdam ing Topa aw, nang tung lungdam ing cih tua khat vei sa la i khawm dih ni ute naute. I khutte lamto zihziah dih ni. Mitsi kawmsan khutte lamto dih ni, tua la lam a kaiten pan un. Lungkim ing Topa, ka lung, lungdam ing Topa ci. I Topa tungah i lungkimna Topa tung ta hen, i lungdamna Topa tung ta hen. I muhnate ahi bangbangin Topa ngeina mu thei ding hi. Topa hehpihna ahi bangbang mu thei ding. Topa ngeinate ahi bangbang mu thei ding hi. Oh. Lungdam ko. Nang tung lungkim ing. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Nang tungah lungkim ing. Nang tung lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Nang tungah lungkim ing. Nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa. Lungkim ing Topa. Nang tung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa. Lungkim ing Topa. Nang sungah lungkim ing. Nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Nang sung lungdam ing. Lungkim ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ko ding sim lo. Lungdam ko ding sim lo. Leibat dang nei kei. nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsimin lungdam hong ko hi. I mai Topa, nong itnate ahi bangin hong musak in. Na hehpihnate ahi bangin hong musak in. Nong angvan, nong khualnate, nong sihnate, nong kipiakkhiatnate, na sisan nong luannate Topa aw, ahi bang lianin hong musak in. Amen. Nangma tungah lungdam ka koh theih nadingun na hehpihnate ahi bangin hong musak in. Amen. Topa, singkung tai bangin mihingte hong musak kenla, ahi bang lianin kote na hehpihna hong musak ta in. Amen. Tuni nangma lawhna second touch a ngah kim dingin kha lamah Kha Siangtho second touch hong ngahsak kim ciat ta in. Amen. Ka taksa nuntakna mahmah zong Topa nong lawnkikna hong tungsak ta in. Amen. Na vangliatna, na minthanna tawh inn lam hong zuansak ta inla. Amen. Hih lai-a hong paite hi ta leh, online pan a ngaite hi ta leh, a nai gamla pawlpi mite tungah Topa aw, tuni-ah kician sinsen a nangmah kong muh theih nadingun thupha hong pia kim ciat ta in. Amen. Lungdamna ko-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah, sagih vei, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah.